Fakta Prinda Mandagi, penyanyi Os Layangan Putus. Serial Layangan Putus yang dibintangi oleh Reza Rahardian dan Putri Marino sukses mencuri atensi publik. Tak hanya di Indonesia, serial yang diproduksi oleh MD Entertainment ini juga menjadi trending di beberapa negara seperti Malaysia, Singapura, Hong Kong, bahkan hingga ke Amerika Serikat. Selain jalan cerita yang menarik, rupanya soundtrack dari Layangan Putus yang berjudul Sahabat Dulu berhasil menyita perhatian. Sosok Prinsa Mandagi, sang penyanyi pun mengundang rasa penasaran netizen. Penyanyi bernama lengkap Prinsa Sapphira Mandagi adalah gadis manis yang berasal dari Bandung. Prinsa pernah menjadi finalis Indonesian Idol musim ke-10, hingga kemudian mengundurkan diri karena alasan kesehatan. Namun, hal itu tak menghalangi gadis 22 tahun itu untuk tetap berkarir di industri musik tanah air. Nama Prinsa kembali terkenal setelah berduet dengan penyanyi Pirsa Besari melalui lagu Melawan Hati. Mojang Bandung ini juga sudah merilis beberapa single hits seperti lagu berjudul Bertemu, Senja di Ujung Waktu, dan Berhenti Mengerti. Selain bersuara merdu, ternyata Prinsa juga mahir bermain musik. Parasnya yang menawan pun membuat ia sukses diundang ke berbagai acara di stasiun televisi. Ia pun merasa bahagia dan bangga saat dipercaya membawakan lagu Sahabat Dulu yang menjadi soundtrack serial Layangan Putus.